Omunkwana yomo musacha we miaka ya gatubwana nali people lakini abasacha bande buna bali nabo konyora batwali mipango ya kando umusacha oyo nanje tekogenda sinyumba cyo kwegokia bona litukeli mochire miaka Butembo Nakuru osoire nyumba ya muyo kwegokia kana soire nyumba ya muyo kwegokia amepata zake 2-3 uchakire gupiki ekera pikiri onyori rumunyaruko yomo uringe gukora imirimo ase nyumba yo kwegokia miaka Butembo Nakuru mjini bakakora chinkwana kuigwana na baigwana nitekora kutegeti kumanya lakini mbenyorete ase nyumba yo gutimuka chumba kile cha makweza kupumzika tu ikiabete bona somuganore mbaigwana nete gantu gake in form of money etoke nigete musajo yatagete kwa omusubati uyo chiarenga 1500 ngatukurwa abuo ile ngokonga 1500 hela za Kenya wala si za Tanzania. Kamwambia haina shida maana tulimo ndabige hiyo haina shida mimi ndio iko na pesa haya basi wakamaliza ndio wanatoka bwana muswati ile matabi njerede gatingi bintu bya nenga chire mbuya kwega chire ke montega chire ndukia nyaba sayana nenga chire nimba to muko musacho liko chaka gweta bataba bwana tabuwa ati no enteni muko no 20 shillings stay muko no enkano tikega misini nkayo wana tata musacho libone ngusana ne babo ase baati timaiti ko senengi yago senembe tatu muntu naro roche kizaza ekegendererete emierekeye agataimo ko mungwano yoko mingiri arakoruka ogochicha bono ekera abantu baramo ko musacho yagocha bagatebanga bono muliro bwakira kero musubati urekora kanugwate chinguru kweli kwa amekula vizuri lienting bono bagatebanga obe hapa sasa kimenuka madengi kiabete musubati uliagacha kwa utaratibu akabolia umuchando noroli aye baba muchando kiwatwara ngaya yanche katere deni anataranga ka deni yaki yebintu tuwako naye rurabuli lakini chibesa chia nabwate ni 1500 atubesema ngapi 1500 musubati ulimetengia kolete bantu bagaichoire bono bamuligere tibarolenkia gukora akarusia gapochi kaye akatoa 1500 akapea yule mwanamke akamshika bwanake mkono akamwambia tuondoke bwana wakaondoka akachukua nduti pale wakagenda ka litangani akamurusiri bosoko alia ekeramo ikika omaye tekere bozajo lia roje mukaya tindogete oiko tindoke ego dibene mendenjira go treat akarumo tu hono tate kera baika ko musajo lia gotebanga kai bone kinga kingo cha gokieresa ekera baika ko metumo mukaya ngakia matedi tiego na gwechanda lakini naye kwerete iro bosoko egente koko korangeri gento kerekia aye no musaja aye no mutubwenka igo gosikwa tinda igo kuomania lakini kora uamuzi yao aye wiki na chire akamurethera ndagera akalia bwana tangia siku hiyo bwana alibadilika kanyoka kabisa agatigira nie kenyugu pi agatolekerani pi sai ni familia ambayo imetulia bwana du njetiga ntebe na muntu kimonera senyomo ndio no munginogo nego sono mugakogo kikomerera sama goso maybe na public place to babwango mono ko charge karamu ikerera aya nimo chiko solve nyumba the way you muswati yakorete muswati bade yakorete ndo kirmachwa biko jume de musaje der monto racho lende 100% danga der inde naki as long as musaje ngo kiranyale magani ya nyumba muchande to yo nyumba ai moti atarasa kutara
lakini genteke nengeri naki kukwanyoru omonto abwate amagoso nonyoranire obwate amagoso tobasi kumoigosa ase abanto bari aemwa masikani moire nyokonya komokonye yani mosolve muri nyumba nane enchera oramokwanire enchera orasolve ekesi ekio nabere orokie change gochiase ogima bwaye enchera omosubati oyo boniga ocha atreat omosacha oyo eyerete noyo ebinto are gokora kia gatiga nonya amarwa are konyu akara weke break iga enchera okomotreat omong'ina ogo enchera gotreat omogaka ogo nabe godependente gose change ngochere gostage gososarerani bono pi bakungu tata mbarenga bara BF no yakorete genteke nabake abana bukanga ne igoso yabeta ay okoera pi okoera abere abasacha to some extent let us style up iyo nyarikanere kia nyarikanire tiagwesige ke bintu tari konyara nante akuru promise oroje lakini ende kaduja nchipukaru make a decision ekerole bia kerole soba okay dikia decision njiro make ekerole nsameli ende chikodetero mochano no chichare gaje mbuja chokomatero mochano mosaji yo kaiga oya hono kanyonyo mochando monene and indeed nabwate bahati nabwate mukungura understanding abwate bahati nene sana kiagera ekinege ntege konkiare gocha kobabu ndego kunyo omonto wo understand omanya ncherole nakiora akoro manye ngoyo ngo understand yale mondo yo matebete otaka kumanya omonto gose onyote tumanya omonto muri nere before mutraso no yase nyomo ndio in 3 months kumanya oro ngenchi omonto muri nere no ekero muri courtship weli in 3 months abakumanya oiso ko bakin to anchera obe kin como study nabakumanya omonto muri nere nori ngenjoki okay onyoro omonto wo understand utajeti onyo omonto wo understand kwanyora makama kongwaso kumabwao mbaro meta bandu mere bakorete decision yembe onige bakunya weitia bakunya weitia ngina korreteke